Сылгоймӕгты боны цытӕн Тъбеты хъӕуы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой Цхинвалы районы культурӕйы хайады аивадон коллективтӕ ӕмӕ хицӕн зарӕггӕнджытӕ. Ирон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджыты руаджы ӕвзонг артисттӕ арфӕ ракодтой сылгоймӕгтӕн. Адӕмы зӕрдӕтӕм уӕлдай фӕндаг ссардта Хетӕгкаты Къостайы поэмӕ «Фатимӕ-йӕ скъуыддзаг Дзамболаты рыздӕхтӕй фӕстӕмӕ. Усгур Моцарт? Зындавтӕ? Нал. Еуей зӕгъгӕ, зӕронд лӕгӕн йӕ хъарутӕ дыккаг цӕфӕн бынтон ӕрхауд. Йӕ рӕсугъд баууӕндыди уацар, ӕмӕ йӕ дзырд фӕсайгӕ уӕд. Ӕгъдӕутты сӕрты моймӕ ацыд, цагъармӕ сусӕгӕй. Зӕгъ мын йӕ ном. Йӕ ном Дзамболат хуынд. Хъӕуы цӕрӕг сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта культурӕйы министры хӕдивӕг Къадзты Филипп. Уый банысан кодта, нӕ царды сылгоймагӕн цы стыр нысаниуӕг ис, уый. Ӕмӕ ма бузныг загъта, концерт чи бацӕттӕ кодта, уыцы адӕмӕн. Мӕнӕн лӕппумӕ рацӕуӕг мӕ зӕрдӕмӕ сӕвӕ, мӕ зӕрдӕмӕ ӕви нӕ сӕвӕмӕ. Афтӕ мачи хъуыды кӕнӕд, мӕнӕ сценӕмӕ хъуамӕ схизон ме стыр сӕдӕ аивад фенын кӕнон. Ам ныхас стыр аивадыл нӕ сӕвы. Ерын мӕнӕ Фатимайы пьесӕйы уыдис нӕ ӕви тынг сложный сӕдӕр у. Уымӕ мӕнӕ сценскӕ бахастой, уый, уый мӕнмӕ стыр диссаг фӕкасти. Чи сывӕллӕтты федтам кафгӕ. Хӕдонӕн кӕд сӕ ныййарджытӕм сты нӕ, уӕд мӕ фӕнды зӕгъын стыр уӕлдай бузныг уыдонӕн. Уӕлдай бузныг. Хӕсы сывӕллӕтты ныййарджытӕ, сывӕллӕтты бинонтӕ сты амондджын бинонтӕ. Абон у сылгоймӕгты бон, сын арфӕ кӕнын мӕ ус мӕ нӕниз мӕ амондджын. Ӕмӕ сӕрды сыхы зӕри сахай. Концерты ма хайад райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты студенттӕ Къуылыхты Анна, Георгий Лошвили ӕмӕ арӕзтадон факультеты рауагъдон Хъодалаты Батрадз. Ирон факультеты сӕргълӕууӕг Тыбылты Инга бузныджы ныхӕстӕ загъта аивӕдты галуаны сӕргълӕууӕг Джиоты Арианнӕйӕн, сӕ спектаклы рӕстӕджы сын декорацитӕ кӕй ӕвӕрдта, уый тыххӕй. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».